ぶりをたどってもつきません。森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン。真っ赤なペンキのトータン屋根、メニューはおすすめそればかり。Then nilagay ko na yung bell pepper and chili finger. Then guys, nilagay ko na yung premium soybean corn strip. Lagyan ko lang siya ng 1 tablespoon oyster sauce. Then half tablespoon of black pepper powder. Yung powder ko. Ilagay ko yung spring onion, mixed onion, and then salt to taste. After 2 minutes, okay na, ready to serve. Ready to eat na guys. Ito yung ating premium soybean pork strip. Ayan na guys. Very simple but delicious.